Aengx duqv buangh mienh muoz-doic baengh orn nyei zorqv yietv taux zuqc mienh muoz-doic. Ih zanc naaiv yiem mv jiex ninh mbuo zoux cing-jaa oc, yiem cing-jaa yinh longc mienh muoz-doic naaiv. Ih zanc ninh dorngx mbaih jienv naaiv bieqc gu'nyuoz. Naaiv ninh taux naaiv gaax ninh hnangv naaiv zoux. Maaih hietv biangh. Dorngx daaih huaav nzengc. Liuz dorngx, dorngx bieqc hin aqv. Mangc naaiv buatc. Ih zanc dorngx mbaih jienv bieqc naaiv. Dorngx huaav nzengc, muoz-doic mangc gaax. Mienh lui-houx dongh deix naaiv. Caux jienv mingh mangc gaax naaiv zungv mienh naaiv dorngx huaav nzengc naaiv. Mbaih jienv naaiv bieqc gu'nyuoz. Camv nyei naaiv. Caux jienv mangc gaax haaix nor naaiv. Hitv naaiv yie ganh ka'ndau ganh bieqc gu'nyuoz biauv. Naaiv mienh camv nyei naaiv. Maaih deix meih mbuo zieqv duqv, maaih deix meih mbuo muoz-doic. Ndau naaiv. Dorngx huaav nzengc. O, laengz zingh, laengz zingh mbuox. Dorngx huaav nzengc. Dorngx huaav nzengc mangc gaax. Zeiz nyei oc, zeiz nyei. Lauh haic nor maah, mbuo zieqv mv duqv. Yie buatc liuz la'kuqv nzengc aqv. Nqorngv-famv mv zoux gong daaih. Laengz zingh mangc oc mienh muoz. Gorngv waac daaih Ngingv Linh naaiv ninh nyei domh nauz. Zorqv yie taux zunv mienh muoz-doic oc, duqv buangh zunv mienh muoz-doic mbuo. Gorngv waac mingh naaiv mienh. Naaiv dorc kaeqv, dorc kaeqv daaih naaiv meih nyei, ih hnoi meih nyei dorng jaa nyei hnoi. Mienh liuz, yie hiuv duqv meih caux Goiv Weiv mbuo buatc doic daaih lauh haic aqv. Yie hnamv daaih mbuo hnamv nyei jauv maaih daaih lauh aqv. Yie naaiv mingh douc ndongc qaqv hnamv jienv mingh, hnamv gauh camv deix nzuonx nqaang wuov. Liuz, Goiv aac, meih oix zuqc zoux ziangh horngh, oix zuqc hnamv meih nyei maa-buoc mbuo, ong-buoc mbuo. Da'yietv, hnamv meih nyei Goiv Weiv, Goiv Weiv naaiv, mbuo auv-nqox doic naaic, mbuo hnamv doic nor, mbuo haaix nyungc mbuo yaac haih zornc duqv jiex, haaix nyungc mbuo yaac zinh nyaanh ganh daaih lorz meih aqv, mv dungx nzauh. Maaih da'yietv mbuo zuqc hnamv doic, hnamv nyei jauv yaac every morning say I love you, every night say I love you. Oix zuqc hnamv nyei jauv oix zuqc yietc liuz gaam. Meih maaih haaix nyungc naaic, Goiv Weiv oix zuqc guangc zuiz bun meih, meih yaac oix zuqc guangc zuiz bun ninh. Mbuo mienh nor mv maaih haaix dauh perfect, mv maaih haaix dauh gorngv haih zoux duqv zuqc nzengc. Mv baac oix zuqc guangc zuiz bun doic. Da'yietv, oix zuqc hnamv doic. Mbuo i hmuangv naaiv hnamv jienv mbuo nyei dorng, mbuo nyei jaa dorng, ok. Hnamv yietc liuz yaac se hnamv nyei jauv yietc liuz mv gaam, yietc liuz yiem njang nyei dorngx. Andy, Andy hnamv meih, hnamv sutv meih aqv, ok. I love you. Naaiv sux, Sieqv sieqv orv jiex, tov congx ninh 12 fingx njuh dorn, mv gorngv sienx Tin-Hungh, maiv gorngv sienx loz-hnoi ong-taaix nyei jauv, mbuo naaiv daaih se maaih horpc hnyouv corc jauv camv haic. Mv baac yie jangx taux nyei manv gueix dorc naaic ninh gengh hnamv jiex, yie mbuo mienh muoz yaac camv gau, mv baac ninh gorngv, Aa baac nor, aa baac mv zeiz baac mbiec mba'zangv nor oc, mbuo heuc เลข 8 wuov. dongh ndaamv fai baav wuov norm baac. Liuz yie nyei dorc wuov ndaangc ninh oix nzuonx seix, ninh gorngv, Aa baac, meih gauh klo yie mbuo. Liuz tov meih morv mbuo ndau wuov cengx taux ndau wuov mpaeng, maiv zuqc mangc ninh mbuo, weic zuqc dorn wuov deix ninh mbuo ganh handle ganh duqv. Naaic yie jangx dorc oc. Ndaangc yie oix gorngv waac yie tov dorc heuc yie gorngv. Yie gorngv nor yie buangh jienv mbuo Wietv Ningv mienh naaiv, yiem naaiv United States of America naaiv, mbuo Wietv Ningv mienh naaiv gauh maaih horpc hnyouv camv. Maaih mbuo yiem Sacramento naaic gunv ba'laqc hlo haic, da'hnangv mbuo doz wuom hietv ga'ndau wuov, jorqv orqc, laatv doz naaic ninh buangv ga'nyiec aqv. Mienh guai mienh youc yiem naaiv Meiv Guoqv naaiv, youc yiem Sacramento nzengc. Mv baac mienh guai mienh camv nor, maiv nangc horpc hnyouv mbu'ziex, yietc dauh diuc jauv. Hnangv naaic buangh jienv suotv katv nor gaax. Maaih dorc se dieh wuov aac, yie tov ndau daanh nzunc nzunc mbuo naaiv Janx-Saalav daaih gorngv heuc mbuo ปฏิการ guaax jatv mbuo naaiv benx อพยพ ganh mv daaih naaiv da'hnangv nor hnangv. Tov ndau dorc se dieh wuov nyei jauv, yie daaih mangc jienv buatc m'cengx ninh mbuo gorngv waac dongh taux weiv. Zien nor weiv lorqc, weiv a'zuqc daaih bun cing citv co daaih bun yie mbuo zien ngorc jaa orn nyei, zien ngorc jaa, dongh yie mbuo. Yie maiv dorc hnamv yie, heuc yie oix zuqc mangc taengx jangx longx oc. Yie oix zuqc mangc mbuo weic zuqc nyei dorc ndaangc yiem Happy Valley wuov, ninh duqv vaccine daaih mbuox yie hnangv naaic, mbuo fun-faqv. Ok, jienv jiex maiv gorngv naaiv 12 fingx Iu-Dorn haaix dauh daaih naaiv tengx cing-jaa nyei, maiv zeiz cing-jaa baac yie tov nduqc diuc buang jienv mbuo yietc zungv aengx caux nyei gu'nguaaz-faqv mingh loh. Gu'nguaaz-faqv mingh, yie daaih zoux big uncle wuov, se duqv yie jienv naaic yie mv oix zoux hlo, yie oix zoux faix wuov. Mv baac ninh mbuo nyei state yie mv haih zuqc zoux, yie mingh tiux gau liuz, ndorpc zuqc zaux bun, mv baac tikv yie daaih. Buang jienv mbuo fun-faqv, faqv weiv, mbuo fun-faqv jangx longx, yie gorngv English oc. Da'yietv, tov happy. Da'nyeic, healthy. Liuz maaih honey, liuz maaih Mary, liuz cingx daaih perfect in the family. Money number 5, ok, jangx longx, buang jienv mbuo yietc zungv daaih naaiv zoux nyungc nyei se-dieh weiv caux nyei maanc dorc buang jienv mbuo yietc zungv sieqv dorh ziec. Uncle Sam talk to me. Hello, hello, hello. Yie mv haih gorngv nyungc camv lorqc, wuov, yie mbuox deix meih mbuo, let me introduce myself. Yie gorngv Janx-Meigaa waac, okay? And some Mienh. First of all, I want to thank everybody for taking time out of you guys' day to come and enjoy this special day with us. Thank you to each and everybody, the groom side, the bride side, laengz zingh. Thank you guys so much for coming, okay? Laengz zingh meih mbuo yietc zungv camv daaih zorqv ziangh hoc guangc daaih caux yie mbuo nziaauc. Wuov, yie maiv gorngv nyei camv, but wuov mbuox meih mbuo, wuov yietc zungv muoz-doic yiem go yiem fatv daaih nziaauc, wuov mv dungx baengh hmuangx, lorz ga'naaiv nyanc, meih mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo lorz ga'naaiv nyanc, wuov mv dungx hmuangx. Yie mbuo gorngv waac ndaauv deix dien, lauh deix dien, mv dungx hmuangx, okay, maaih maanc nziaauc, maaih maanc nziaauc liuz, wuov yie mv haih gorngv nyungc camv, ga'naaiv gorngv mbuox mbuo nor, but yie oix ceng diuh nzung bun meih mbuo muangx hnangv lorqc. Tov zuiz, yie ceng diuh nzung bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz muangx. Ceng janx nzung, ceng mienh nzung wuov. Ceng aac. Mbuo naaic hnangv, laengz zingh camv aqv. Laengz zingh maaih maanc nziaauc, everybody, enjoy yourself, no rush, enjoy. Laengz zingh camv. Dongh deix nor, domh gorx mv gaengh ceng hnangv, zoux haaix njiec duqv. Ninh zungv gaengh ceng, mbuo ninh zungv gaengh daaih. Laengz zingh camv naaiv se, mv daaih deix naaiv se fungx cie nyei maa nyei muoz-doic oc. Naaiv se leiz mbuo Lungh Cong nyei naamh nyouz, muoz-doic siang-laangh yaac se zeiz, siang-mbuoqc mbuo nyei zoux weiv yaac se zeiz, zoux nyaam yaac se zeiz. Laengz zingh mbuo Lungh Cong nyei naamh nyouz yietc zungv faaux cuotv naaiv daaih caux jienv baav mbuo. Now, Mindy, before you place the ring on Tony's finger, repeat after me. I, Mindy, with this ring, I be wed and pledge you my love from now and forever. I now pronounce you husband and wife. You may now kiss your bride.